lagi di channel Budi IP. Kali ini saya akan membahas pembikinan obat batuk darurat ya. Jadi caranya cukup simpel dan mudah. Tapi sebelum lanjut, kalian bisa subscribe dulu, like, atau share ke teman-teman kalian jika video ini bermanfaat. Oke, kita mulai. Oke, kita cerita dulu sedikit ya. Kenapa saya bikin konten ini membuat obat batuk darurat ya. Soalnya saya pernah mengalami bangun ya malam banget lah gitu, dini hari gitu. Kondisi lagi batuk, mau diserang gejala penyakit batuk lah gitu. Repot kan? Jam 3 subuh itu mau ngapain, mau beli obat kemana, mau ngapain, jadi bingung lah. Tapi saya pernah punya pengalaman dari orang tua saya dulu, bahwa kalau batuk malam-malam nggak bisa beli obat lah, nggak bisa keluar rumah. Orang tua saya dulu nyaranin buat cobalah pakai ini. Makanya video ini saya buat agar semua orang tahu gitu. Ada hal yang sangat sederhana yang bahkan murah lah buat dijadiin obat darurat ketika kita batuk pada malam hari. Oke, saya akan ambilkan bahan-bahannya. Yang pertama ini garam ya. Garam saya deketin. Garam beriodium ya. Tapi kita nggak pakai semuanya, cuman setengah sendok mungkin ya. Ya kalau dihitung-hitung nggak nyampe buat 500 rupiah lah gitu. Oke, yang selanjutnya kita siapin lagi air. Ini tadi sisa minum ya. Tapi dianjurkan airnya yang hangat gitu. Biar kalau hangat kan pori-pori kulitnya. Jadi obat batuk darurat itu kita tempelin di leher ya. Air hangat itu fungsinya buat membuka pori-pori. Oke, kita lanjut lagi. Siapin lagi gunting ya. Gunting itu buat membuka garam ini ya. Terus lagi kita siapin pisin ya. Pisin buat naruh garamnya. Maaf. Terus lagi kita siapin sal atau ya sejenis kain lah buat ngikat ke leher. Atau juga bisa pakai masker lah. Sekarang kan lagi musim corona ya, jadi banyak masker di mana-mana. Oke, kita manfaatin aja masker ini buat ngikat di leher ya. Oke, kita lanjut. Pertama-tama teman-teman semua ya, kita buka garamnya dulu ya, seperti ini. Kita tuang ke pisin ya. Oke, segini cukup ya teman-teman. Cuman segini aja ya, cuman sedikit aja, nggak nyampe setengah sendok lah, sekitar 0,5 gram atau sekitar segram juga enggak lah, 0,5 gram lah. Terus kita ambil air tadi, mau pakai air hangat, diutamakan air hangat ya, soalnya air hangat itu bisa membuka pori-pori kulit kita biar larutan air garamnya itu masuk ke pori-pori leher. Oke, kita mulai aja masukkan airnya ke larutan garam biar jadi larutan garam. Oke, kita juga harus punya sendok ya buat ngaduk biar semuanya larut. Oke, ketika udah larut, ini diusahain larut dulu ya.
soalnya biar benar-benar jadi air garam, larutan air garam. Tahu kenapa? Garam saya jadiin buat obat batuk darurat. Segala yang berbentuk cacing, virus, parasit itu kalah sama yang namanya garam. Batuk kan disebabkan oleh adanya parasit-parasit yang bersarang di kerongkongan tenggorokan kita. Jadi kalau kita pakai air garam, otomatis cacing itu atau ya bakteri yang ada di tenggorokan itu ya pergi gitu. Oke, kita siapin salnya atau pakai masker juga boleh. Kita lipat-lipat dulu seperti ini biar enak ya. Lihat, kita lipat buat naruh garamnya di sini. Ketika larutan tadi udah jadi, kita ambil garam lagi secukupnya, mungkin taruh di sini ya, di sal. Taruh di sal ya, sedikit aja, kurang lebih setengah sendok aja ya. Garam lagi dimasukin, terus dibungkus ya, pakai sal atau pakai apapun lah, yang penting bisa nempel di tenggorokan, di leher ya. Ketika udah jadi, kita akan dapatkan seperti ini. Oke, ngerti kan? Udah itu kita tempelin ke sini. Nah, ditempelin ke sini, kita ikat ya. Kita ikat, tapi jangan kencang-kencang, ntar susah napas. Cukup supaya kain ini nempel aja di leher kita ya. Oke, lanjut lagi. Kita ambil larutan garam tadi, diutamakan air hangat ya, atau ya hangat-hangat kuku gitu, agak panas dikit lah, supaya bisa buat buka pori-pori tenggorokan kita. Ini sendok kita masukin di sini. Nah, seperti itu ya, mungkin agak basah lah sedikit ya. Nah, seperti itu. Kita basahin, kita basahin, kita basahin lagi, kita basahin lagi, terus dikasih biar garam yang ada di iketan tadi, kain ini, itu basah, terus ntar menyerap ke pori-pori leher kita ya. Oke, sampai basah ya teman-teman. Oke, terus sampai benar-benar ini benar-benar basah gitu. Kalau nggak basah ya mungkin khasiatnya kurang berasa gitu. Oke, nah ini udah basah ya teman-teman, bisa lihat kan, ini udah basah tuh, langsung sini juga langsung ada air ya. Oke, kita taruh sisanya. Nah, ketika ini udah siap, mungkin teman-teman bisa ngerasain ya, pas udah diikat mungkin ada suatu reaksi, mungkin gatal gitu di dalam tenggorokan kita, yaitu abaikan aja lah. Selanjutnya ketika ini udah sampai, mungkin yang diharapin batuknya itu hilang langsung kan. Alangkah baiknya kita minum dulu air hangat 3/4 panas lah ya. 3/4 panas ya, boleh dipakai garam dikit atau enggak juga nggak apa-apa, supaya yang pori-pori dalam itu bisa membuka lubang pori-pori buat menyerap air garam yang ada di lapisan kulit leher ini. Minum air panas ya, kayak gini lah, anggaplah ini air panas ya, kita minum dulu ya, seperti itu ya. Kalau udah selesai kayak gini, Anda sekalian bisa mau tidur dulu boleh, mau rebahan atau apapun, yang penting kalian bisa istirahat lagi, tidur, karena udah terganggu oleh
batuk yang membangunkan tidur Anda, maaf ya. Oke, jadi gitu pengalaman saya membuat obat batuk darurat. Cukup mudah kan? Ya kalau dihitung-hitung biaya nggak nyampe 500 rupiah lah. Sisanya ini 1 garam ini 2.500, ini masih banyak banget. Oke teman-teman, sekian dulu video dari saya. Mungkin dari video ini bisa bermanfaat buat teman-teman semuanya. Ya dukung channel ini supaya bisa memberikan info-info atau apapun yang bermanfaat buat teman-teman semua ya. Oke, saya minta like mungkin atau subscribe-nya buat membangun channel ini ya, dan juga bisa di-share ke teman-teman kalian jika bermanfaat. Oke teman-teman, terima kasih ya atas dukungannya. Kita ketemu lagi di video selanjutnya.